Chashla Modrambari Krishna Parate, Nakashara Amsayo door to door camping Kalaka, 9 Halahale Astrambari constituency ni Basai Bari IPF candidate Monimete Burma. Astrambari go. Halibar Tarigo, no Damario, Budiway, Anakuplai Klajadi. Abo hakeno koktomani bishingti kok shananthai candidate Monimete Burma, Amsai Lukorogono, Kaplai Klainani Hne, Kok Romani no, Katong Zamuni Kok Shaka. Belekina Hambai. Tini media rogno norokano tini putu jora romboi coverage khlai tongmani bagai tini chung Madrambari tei Nakasora tei Joykisno para tinta parao chung dur tu dur campaign khlaioi tabungo chung nokolaijak ar ne borobai malai bahima tong hatini ni busrok mane obishas tungna no bongno belai yang proud feel tam hingkang ke monang sanani musungo tini oroje lukurong thani ang kurugmani bisingo tini positive borok belai nyano malai asas jehoka tam ke nung buskang phainai chongmari o chung nono kuplai khlaina ni hinai borongi kokmung mangkha ang aboni bagi ang belai nyo tini tongthokjak nung keplai engman pore nung lukurun bai tam khlainai ni nahar mungtamo ang mon sanani musungo tam hingke tini ang keplai engmani yagulo lukurong ni bagai je jungjal tongmani tini tipra sarong ni je khlai je tongmani o samung rokno chariti sanani bagai lukurong bagai ang samung khlaiano hnai khakau nin sinimu angke noi hal hal Astrambari candidate Monimete Burma ei buto busao jahate no ga boroko buddi boy ana takle kuplai khlai di local ba jahate tin subida rongno subida khlai manani bagai nong thane apon bagai nang asibad sanani bagai khayo Astrambari Nishmi Biplomni Kokthom Chuni Khorang.